Nisoenggipa sakantikon Hello TV channel-ona rimchaksotaia. Da·al salde Sukrobar sal ong·a, tarikde May 24, 2024 ong·a. Iatimni bagipa na·simangna adita mung koborrangko ra·bataiaha, uni gimin na·simang ia video-ko bon·e niangchengna. Da·o joljol koborrangko niangna, skanggipa Meghalaya a·dokni koborrangko niangchengna. Da·al salo SSLC aro HSSLC examination-rangni result-ko parakataha. Jeon SSLC result-o parakatani gitade Tura Sherwood School-ni student Anuj Chetri top 1 position-ko man·e Garo Hills-na mikkim rasongko ra·baha. Ua 575 marks-rangko man·ahachim. Rage second position-ko Saint Margaret Higher Secondary School Shillong-ni Alaitaya ian CM Lee 574 marks-rangko man·enba ua second position-ko man·aha. Uandake gittamgipa position-ko man·gipani bimingko Congenial Kharsano inenba minga, jean Christian Academy Shillong-ni ong·a. 571 marks-rangko ua man·skaha, aro uandake gittamgipa position-ko ua man·angaha. Una agreba gipin sak 34 student-rang top 20 list-ona sokdona gita man·aha. Uamangara sawarangchim top 20 list-ni video-ko anga angni channel ge·gipino The Love channel-o upload ka·atman·aha. Ua video-ko anga comment section-o pin ka·eba donatenga. Uko nina sikenchim ong·ode, na·simang angni comment section-ona re·angenba pin ka·e donatgimin ia link-ko sikdepe niangna gita man·gen. HSSLC Arts Stream-ni result-koba parakatani gitade first position-ko man·giparang ian sakgni donga. Uamangara Saint Anthony's Higher Secondary School-ni Menangman Krao Kharkongor aro Saint Edmund's Higher Secondary School-ni ian Gaurab Baralimang ong·a. Uamang sakgni ian 468 marks-rangko man·ahachim. Uandake second position-ko man·gipara ian Don Bosco College-ni Higher Secondary Section-ni Tanisa Das 451 marks-rangko man·eba ua gnigipa position-ko man·aha. Aro uandake gittamgipa position-ko man·gipara Salseng Marak, jean 455 marks-rangko man·ahachim. Uaba Tura Don Bosco Higher Secondary Section-oni ong·a. Una agreba gipinrang gnang. Ian top 10 list-o donggiparang. Uandake da·si aganatgimin gita comment section-ona re·angenba link-ko sikdepe na·simang top 10-koba niangna gita man·gen. Re·anggipa bilsina bate ia bilsio ian a·doko SSLC result nambataha. Re·anggipa bilsio 51.93 percent-san ong·aiachim pass percentage. Uandake ia bilsiode 55.8 percentage ong·aha. Indiba HSSLC-de me·ja bilsina bate komibatskaha. Me·ja re·anggipa bilsio 80.30 percent ong·achim, ia bilsiode 79.76 percent ong·skaiaha. SSLC result-o West Jaintia Hills a·jaan ia bilsio nambatgipa ong·aha. Uandake ia district-o 78.34 percent man·enba nambatsranggipa ong·aha. Uandake nambatsranggijagipa, jekanode lowest pass percent-ko ian SSLC-o North Garo Hills man·aha, 23.88 percent-san ong·aijok. Uandake pass percent namen North Garo Hills-o SSLC-o ba class 10 final exam-ni result-o namen komibeaha inenba nikna gita man·a. Uandake HSSLC result-o Eastern West Khasi Hills a·jaan nambatgipa ong·aha, 92.32 percent man·cha pass percent ong·a. Uandake nambatgijagipade ba lowest-de South Garo Hills ong·ska. 56.30 percent ong·skaha. Iani gisepon HSSLC-o top number 1 position-ko man·gipa Menangman Krao Kharkongorni aganani gitade ua dingtangmancha poraina timetable ba routine-rangko taria dongja. Indiba ua salantian poraiskachim, consistent ong·e ua poraiani a·sel ua indake chu·sokna gita man·aha inenba aganenga. Aro ua phone jakkala dongja ba ua an·tang phone dongja, social media account-ba dongjachim. Ua maikobarang nangode ian ma·gipani phone-onisa ian jakkalronga ba ma·gipani phone-ko bi·enba jakkalronga. Ua ripengskarangni aro indake teacher-rangni aro ma·gipani ku·patianirangko ja·rikronga. Uandake ua Nokgipa Isolkoba an·tangni chu·sokanina mitelpilaniko dakangaha inenba parakataha. Uni chadamberangna advice on·ani gitade ia competitive ong·enggipa a·gilsako an·tangni goal-ko chu·sokatna gita krengna nanga ine ua chadamberangna ku·patianiko dakangaha. Minggipin Meghalayani kobor. Da·si salni bako a·dokni Chief Minister Conrad K Sangma Turani Garo Labour Corps Monument-ona re·ange nieha, jekon World War I-ni somoio je A·chik sipairangan France a·songona re·ange dakgrikpaehachim, uamangko gisik ra·e rikgipa ong·achim. Ua monument-ko renovation project crore 2 tangka paisarangko on·gen inenba parataha. Ua cenotaph-ko walni somoio chu·ring chu·pekgiparangsa sason ka·enga, jabol galchakram biapsa ong·enga, aro dake chu botol galchakram biapsa ong·enga inenba koborko man·e Chief Minister an·tangan biaponi re·bae nieaniko dakangaha ineba koboro parataha. Uandake ua biapko taridapna gita crore 2 tangka paisarangkoba release ka·ataha inenba koboro janapataha. Minggipin Assam a·dokni kobor. Assamni ian South Kamrup a·jao ian songnokona mongmarang re·baenba bagan barirangko nosto ka·enga ineba koboro parataha. Rangamarini ian a·jolrango dingtang dingtang songrangona attamni somoirangode mongma buringrang songni ramarangona baganrangona cha·anirangko sandienba re·baengachim aro uandake bagan barirangko nosto ka·engachim. Uni a·sel songni nokni manderang dongna cha·na gita man·ja aro dake name dake janggi tangna gita man·jaengachim inenba parakataha. Iani gisepon Rangabari area-ni manderangara Forest Department-ni manderangko mongmarangoniko songni manderangko chel·chakchina aro uandake ua mongmarangko gipin biapchina apjotatchina gita dabianiko dakangaha inenba koboro parakataha. Minggipin ian Bangladesh a·songni MP-ko so·otgipani bidingo update ong·enga. MP Anwarul Azim Anarko so·otani bidingo West Bengal-ni CID team investigation-ko ka·enba uko so·otgipa mande saksako rim·aha inenba parakataha. Uamangni Bristibar salo aganani gitade MP-ko me·chik saksa ropa aro chopenba gipin biapona rimangaha ba rimangani ja·mano uko mande so·otna gita contract ra·gipa manderang so·ote galaha aro uni manggisiko den·tongtongaha aro gipin gipin biaprangona ra·ange galaha inenba agananiko dakangaha. Ini bidingo chu·gimikgipa koborko anga ja·mano aganangkugen. Uandake na·simang ia Bangladesh a·songni je MP-ko so·otahachim, iani bidingo na·simang nikangna gita man·kugen. Mainanoba iade developing stories ong·a, chu·gimikgipa kobor ong·kujaenga. Ia attamni koborrangde iarangsan, nisoani namtalbea.